1. Apa hukum menabur bunga atas kubur setelah mayat ditanam? Bila Nabi tak buat, bid'ah. Itu asal muasal melarang. Ini pakai kias. Hukum ini ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada kias. Kalau pelepah korma dicucukkan bertasbih, kenapa engkau letak pelepah korma? Kerana pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Bila tasbih pelepah korma sampai, apalagilah bacaan Quran orang beriman. Itu qiyas, namanya qiyas aulawi. Ada orang tempeleng, tampar ibu dia, na'udzubillah, dia tempel. Mengapa engkau? Mana ada dalam Quran larang tempeleng, tampar? Mana ayatnya? Yang ada dalam Quran kan la taqul lahuma uff, jangan katakan ah. Qiyas aulawi, sedang mengatakan ah saja tak boleh, apalagi menampak. Itu qiyas. Bagi sesetengah orang menolak qiyas. Saya tak pakai qiyas, kata dia. Sedangkan pelepah korma saja sampai. Pelepah korma, daun-daun pun bertasbih. Oh, kalau macam tu saya tak nak letak daun, jadi pokok kelapa 3 batang. Mengapa orang letak bunga? Mungkin bila tidak ada, dia tengok pandang takutlah, menakutkan. Tapi bila dia letak-letak bunga, maka mata dia tak takut. Kemudian ada harum-harum, bunga-bunga tu harum. Bila itu tujuan dia tak salah. Tapi bila tujuan dia, sesiapa sahaja yang meletakkan 7 macam bunga, maka 7 hari dijauhkan dari neraka. Oh, itu tak betul, batil. Ini mesti difahami dengan baik. 2. Tak laksanakan hukum Allah dalam sebuah negara, adakah dia bid'ah? Wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yakum bima Allah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yakum bima Allah fa ulaika humul fasiqun. Oh, kalau begitu Ustaz Somad ni zalim lah, kafir lah, fasik lah. Saya tak ada kuasa. Saya tak ada kuasa. Tapi bila kita ada kuasa, maka kita tegakkan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tarekat itu bid'ah kah? Tarekat itu cara. Cara apa? Cara mengingat Allah. Bacalah Quran, bacalah Quran. Cara membaca Quran macam mana? Saya tak tahu cara baca Quran, sebab Nabi tak ada ajarkan cara baca Quran. Hai orang beriman, bacalah Quran. Cara baca Quran, kami di Riau, saya tak tahu di Kuala Terengganu macam mana cara baca Quran. Kami cara baca Quran, alif di atas, alif bawah, i alif depan, u a i u. Di Jawa lain. Kalau di Jawa alif fathah, alif kasrah, i alif dhammah, u a i u. Tak sama. Itu cara. Nah, ingatlah Allah, ingat Allah. Cara ingat Allah macam mana? Datang Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, caranya begini-begini, maka disebut tarekat Naqsyabandiyah. Datang Abdullah Syattari, caranya begini, sebut cara Syattariyah, tarekat Syattariyah. Datang Imam Syazili, caranya begini, tarekat Syaziliyah. Ini adalah ijtihad ulama dalam hal mengingat Allah. Maka bila dia ada silsilah nasab, boleh kita terima, disebut dengan tarekat mu'tabarah. Tapi bila tak ada sanad, tidak mu'tabar, mursyidnya tak alim. Mursyid pun kadang tak sembahyang. Mursyid apa tak sembahyang? Saya sembahyang di Masjidil Haram, takkan sembahyang di Masjid Taqwa Durian Burung. Ustaz Somad, mursyid kami tak sembahyang, kata dia sembahyang Masjidil Haram, tak pernah sembahyang Jumaat. Itu batil, tak betul, jangan ikut. Tapi bila mursyidnya alim, Syekh Abdul Halim Mahmud, Syekh Azhar, mursyid tarekat Syaziliyah, baik, tak salah. 3. Bolehkah kita berkawan dengan jin? Kawan begini banyak, apa cari jin? Buka surah Al-Jin juzuk 29. Inna minnal muslimun wa minnal qasitun. Kami ini ada jin Islam dan ada jin kafir. Yang jin Islam taharra wa rasyada, selalu mencari jalan yang benar. Yang jin kafir kanu li jahannama hataba, menjadi kayu apinya neraka jahanam.
minal insi, ada sekelompok manusia, ya'udzuna birijalin minal jinni, mereka meminta perlindungan daripada jin, fazaduhum rahaqa, mereka makin jauh dari Allah. Jangan berkawan dengan jin. Andai saya sedang berzikir subhanallah, subhanallah, tiba-tiba datang jin, ya Abdus Samad, aku jin yang baru saja datang dari laut sana, what can I do for you? Wahai jin, aku dah banyak kawan di Terengganu, banyak betul jamaah dah, tak perlu lagi aku berkawan dengan jin. Sedang manusia saja susah kita nak percaya, apalagilah jin. Oleh sebab itu jangan berkawan dengan jin. Nanti bila kita nak mati, dia datang, dia mengganggu kita. Sesiapa sahaja yang ada MOU dengan jin, putuskanlah. Memorandum of Understanding between me and you, oh jin. 4. Betul ke setiap malam Jumat roh akan kembali ke rumah masing-masing untuk melihat ahli keluarganya? Roh itu tempatnya 3. Yang baik-baik illiyin, yang jahat-jahat sijin. 3. Allah kuasa mengembalikan roh masuk ke dalam jasad untuk menerima azab atau merasakan nikmat, dan Allah kuasa memperjalankan roh. Ini masuk yang ketiga. Adapun dia datang balik ke rumah, tidak ada dalam hadis, tapi ada disebutkan para ulama dalam pendapat mereka. Apakah dapat diterima? Boleh. Apa salahnya? Maka kita kirimkan bacaan Yasin, kita bacakan Qul Huwallah, kita hadiahkan pahalanya. Tapi bila ada salah satu dari cucunya kemasukan, akulah nenek datuk engkau, itu tak betul. Sebab roh tak masuk ke dalam badan. Roh tidak boleh masuk ke dalam badan. Jadi yang masuk itu apa? Jin qarin. Saya manakala lahir ada satu jin yang bersama dengan saya. Manakala saya mati, jin qarin tak mati, dia hidup. Nanti ada budak kecil masuk, Assalamualaikum warahmatullahi. Orang tanya, awak ni siapa? Aku Abdus Samad daripada Riau. Iya ke? Apa tanya-tanya lagi? Akulah dia. Itu bukan Abdul Samad, itu jin qarin. Maka kita ruqyah, kita baca ayat kursi, kita baca ta'awuz untuk pergikan dia. 5. Boleh saya berkata tak boleh 10 tahun lagi dari sekarang Dajjal akan keluar, maka bersedialah kita dengan keadaan tersebut. Tak sampai 10 tahun lagi Dajjal akan keluar. Yang bagi tahu dia nak keluar siapa? Ada dia miss call. Kita hanya boleh kata bahawa Dajjal akan keluar. Ada 3 tanda dah muncul. Pertama, Nakhal Baisan tak lagi berbuah. Ada nama kampung Baisan, di situ banyak pokok kurma, sekarang tak lagi berbuah. Bila Baisan tak berbuah, dia nak keluar. Yang kedua, bahawa ada namanya Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias, kering. Sekarang dah mula kering, sampai nampak pulau-pulau kecil di tengah Danau Tiberias. Yang ketiga, tersumbatnya Ain Zahar, mata air di tepi laut mati. Laut mati masin, sampai ikan pun tak hidup saking masinnya. Manusia pun terapung di atas saking masinnya. Tapi ada air mata yang tawar, iaitu Ain Zahar. Bila dia tersumbat nanti, Dajjal akan keluar, dan sekarang sudah tersumbat. Maka kita banyak-banyak 3 cara selamat daripada Dajjal. Pertama, baca surah Kahfi malam Jumaat. Yang kedua, hafaz 10 ayat pertama surah Al-Kahfi. Yang ketiga, sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid Dajjal.